Battery komi, battery komi kha. Battery komi kha. Battery da komi kha. Chini khulumung test ni President Secretary tei joto atumno oro phainai bai koinai tei aboni logi logi Binapani Club ni Secretary haiya President no koinai yang sri bana gana phainai bai. Secretary. Left, left, left. Left khanai, left. Oi, bhai. Left da khanai. Oi, babu oro khanai. Jamai. Oi, jamai boro khanai. Ang Binapani Club ni secretary no koinai senior partner. Kwrwng phainai nugwi, President, panda koklam kisa, tamo khe soti kisa rok kok sana nugwi koinai, tei khe panda dakti chalai nangnai. Abo puila sini Khumulwng Press Club ni adong Angsumai Debbarma no koinai kok narwkna bagwi. Belai hambai Gobin. Tini oro phai manjak phaikha IPPA ni Secretary, President tei joto members, Tripura Photojournalist, TPMA ni joto adongrok, tei oroni je Binapani Club ni Secretary, President borokno bo ani khapurma yapharo. Tini hai Republic Day salo mohai kaisa program je organize khaima kha, aboni bagwi belai no chamani kok. Tei kaisa sana muchungo nesa, chwng nesa eba addiction no onek borok buji, onek borok kaham khe buji niya. Nesa tongma tong, jemon baksa boi porna nesa, baksa khela thwngna nesa, baksa rang puisani nesa, joto nesa no nesa, hai phano aboni bisingo o drugs addiction ni nesa hwnkhe sobse belai hamya. Karon jephru puila borok drugs nanani se borok sai sai jwngno khub tongthokma hinwi uansugo. Phiyaba 2-3 mas eba bosor kaisani pore bono biyang lamao twlangwi thang, bo hoito jail-o phano ma chukjaknai, rang puisa phano khokchinai, nijini family ni bwskango bo bini mwkhang phunugwi maya, bo wngkha nijini mwkhangno sokrwnai sara kunu jaga thangwi sugwiya. Abono drugs jara na, chwng borokno jeswk limit o khaiman khaiman, ebong jara nai tongnai borokno chwng bahai khe lama kaham phasing phiyogwi twiman, omo kaisa sinsa tongmung tongnai. Tini ni omo hai salo aswk kok kolok narwkliya, aswk baino hambai. Tei khela bahai khe naithogwi mano abo chwng jotono nailainai. Ari khe aboni logi logi koinai sini Khumulwng Press Club ni Secretary Ranjit Debbarma kok kisa narwkna bagwi chikon sakhe. Aw, hambai takhuk Gobin no. Tini belai ang sak baithang belai khatungjak. Tamni bagwi hwnkha khe obo hai khe sal kolokmani yagulo chini joto koktwma thumnairok Tiprasani bising mung gwnang, borom gwnang, rwchap kwrwng, tam kwrwng, mwsa kwrwng, tei hero rok, heroine rok, nayok nayika rok bai chwng obo hai khe kaisa platform o malai manmani ang sak baithang belai kwpal kaham hwnwi uansogo. Jora kisani bisingo thaisa thaini chwng kok narwknai norokni bwskango, tini sep kaham ba. Chwng jotono sai mano tini belai khe chini Bharat hakotor khoroksa Indian citizen wngwi chwng sak baithang belai kwpal kaham. Chwng jotono sai mano tini phil 73 Bharat hakotor yokmani sal. Aboni logi logi chini India ni bisingo Tripura haste chikonte haste phano chwng o haste Tripura India bai kwrwngmani 50 bosor kamani sal. Aboni bisingo o kainwi khatungmungno tei chwng joto Tiprasarok, o Tripura ni lukurok, o India ni bororok belaino khatung laijak. Phiya bani bising bising kaisa kha khammani hwnkha khe chwng jotono sai mano chini Tiprasa siklarok tabuk lama hamyao kwbang kuk sikla chwlairok kwlaijak, phekmungo kwlaijak, drugs chamungo kwlaijak, tablet chamungo kwlaijak. Chwng jotono sai mano a chamung abo waisa chamani yagulo kiphilwi phainani belai kuthuk. Aboni bagwi chwng nugwi mankha tini Khumulwng Press Club tei oro Binapani club ni chaitokmung bai. Obo hai kheno chini Kokborok ni bisingo, Tiprasa ni bisingo, dophano lobwi rwchapnairok, hano lobwi rwchapnairok, Kokborokno lobwi bolaiwi, koktang kokmung sanairok eba toke mwsanairok pal baksa khe tini o thwng nokhlao bachalaijak jotono. Aboni bising bising ang teibo hambai rwnani muchungo tini hai salo jora belai khe kesep koktwma thumnairokni bagwi, para thakotorni logi logi oro Tripura o bo chini para thakotor yokmani sal yachakmung pandao koktwma thumnani bagwi belai busy ni bisingo joto koktwma thumnairok oro phai sokpai manmani obo, belai khe ang khatungo. Chwng phungni simi nugwi mankha Khumulwng Press Club ni adongrok tei abono chubachu khlaikha Chengkharu kamini siklarokbo aichukni simi, drug awareness khlaimungo ongkhorlaijak Khumulwngni simi chengwi, Mandai, Borokathal, Yachrai, Dalbidal amchai guri laikha, borok berai laikha. Drugs chamung abo chini dophani bagwi, chini siklarokni bagwi bwswk tei sitra. Abono borok thaya thani lukurokni bwskango lama lama beraiwi borok sanani chaitok kha. Aboni bagwi je aichukni simi ongkhornai chini siklarokno tei Chengkharu kamini siklarokno hambai ma rwo. Ang kok sanani muchungmani hingkha khe chwng drugs no kebengnani bagwi o thwngmung bwswk tei nangkukmani abono thaya thani kok sawano. Chwng siklarok sabrumno agi rogo nugwi mano chini kami rogo hingkha khe football tournament wngo, cricket tournament wngo, dalbidal thwngmung rok wngo, phiyaba kami rogo a thwngmung rok kwrwi kha. Agi kheto rogo gula rok thwnglaio, dalbidal khela rok thwnglaio, kabaddi thwnglaio. Chini bisingo kintu agini a thwngmung rok, a chamung rok kwrwi kha. Aboni bagwi chwng haino le tongmanya, porimani logi logi kebo dalbidal hamya samungo kwrwngo, kebo chamung hamyao kwrwngo. Aboni bagwi chwng o ereng ereng haino jorano khibiyawi chwng sabrumno thwngmung bai nangwi tongkha khe, o thwngmungni bisingtwi chini sak baithang chwng sak sori kaham kwrwng tongmano, ani bwkha kaham tongmano, kamio kaisa unity tongwi mano, kamini siklarok club ni bisingtwi, forum ni bisingtwi, rwchapmung artist association ni bisingtwi kaisa thansa tongwi mano. Abo hai kheno chini bisingo teibo thinang kwrak wngwi phaio. Aboni bagwi chwng Khumulwng Press Club simiya eba Binapani Club simiya, koktwma thumnairok simiya eba Tiprasa artist rok simiya, hasteni joto siklarok o thwngmungno, drugs chamungno kebengwi bai thwngmungno teibo kuchugo tisanani bagwi ang koimung narwgwi jora kisao kok samani chaya tongkha nakardi hinwi haino hai ang Gobinno yapharwi rwo. Ari tabuk, chwng kisa joto tonwi ma to tonwi yaphar line please. Ang koinai tabuk, Sri Binapani Club ni Secretary Dilip Debbarma no kok nangna bagwi chikon second. Hello, hello, hello. Hambai, ini Gobindoni. Tai o jaga press meet oro phai sokojak. Tai chini oro artist phai sokojak. Tai Binapani artist, tai press meet uddog nalaiwi chwng tini o cricket khela no chwng tini chikonsa khela ayojon khlai likha. Ebong chini bongni belai belai khe hambai. Tai tini twi tini chwng o somoi mama bai. Tai borok bo aswk busy tini twi tini 26 January, Republic Day. Tini chwng chini hayungni je borok rok, chini je borok munchu ba chini je sikla chalai ba chini je borok tongnai borok tini chwng yokma sal. O yokma salo chwng tini bwkhano khulugwi chwng tini oro thwngnani hwnwi chini Binapani club o borok phai sokphaijak. Tai chwng kisu kheno nugwi oro chwng khela arombo wngnai press meet versus nini artist borok thwngnai o jaga o sabo jitno sabo harina bo ni kok sito. Kaham kok borok tini chwngno o jaga o phaiwi chubachu rwma bagwi. Tai phlaiya hambai. Tai chwng obo sanai je chini chwrairokno je kisu obono age chini Ranjit babu sai thangkha chini je agini je tongmungrok chwng tamo wngna nang thangna nangmani je chini para para o tabuk chini khela dula kwrwi. Tai para para o chini je jaga nango, a jaga chini chwrairok thangwi samung khlaiya, ba a jaga o sohoi duty riya. Chini alada lama kebengmani, ba lama hamya o khe jotono chini chwrairok thangjak. Abo kintu chini bagwi belai khe chaya. Aboni bagwi no chwng chini club Binapani club chwng 3-4 mas ni age bo chwng ei je drugs ni twi chwng o jaga o bongno bhada khainani bagwi ba bongno romnani bagwi ba jekunu kajo chwng bongno chwng amo hai khe chwng 30-35 jon romkha. Mandai theke nini yango Bisram theke Madhop hindi nini Edisa Pung hindi chwng 35 jon romkha. Romani pore chini club o chwng oro bongno kisa saja rwkha. Saja rwmani pore guardian no kahaikha, guardian no kahaima pore chwng bongno soi sakhor narwkha, narwkmani pore bongno chwng keuno ba kaham wngnani lama tongo, je jaga kaham wngnani jemon Khowai o tongo amo hai jaga, bongno tonani jaga. Je o pithi ba chamani theke mukti rwnani bagwi bongno ba 6000, 7000 budo nango. A rang amo hai rok kichuta chwng je mansak club ni torof theke, elkam torof theke chwng sahajyo khaikha. Sahajyo khaimani pore bongno chwng tabuk apatot tabukni je situation o ba tabukni je poristiti o chwng o jaga o onek percentage komikha, chwng 90% komiri mankha. Obo chwng proud feel khlaio. Tamni bagwi dol chwng jotono ek wngkhai tamo khlaimaya tong. Obono chini proman je chwng bongno romwi jesmano hindi wansa, toksa, thuruksa chwng nokni porjonto romwi kha. Monpuro Rani Bazaro chwng omo hai samung ma khaikha. Tamni bagwi baksa samung khaina thangkha hwnkhe baksa khe khusi wngya. Guardian rok abo khusi wngya. Tamni bagwi ani bwsano simi nang nini bwsano simi chwng nukya, jotoni bwsano nugo. Je haino chwng bono baidhyo ma romo. Abo ani buya, nini buya. Hai bono chini guardian rokno chwng abono kuchukno thangwi, chwng abono sana thangwi, chwng abono face khaina nangkha. Jai hok, jai hok, chwng jototuk je mansak, chini para hoite, elakar hoite, chini je otro, je chini o jeraini orgo je tongo, chwng jotoni sohojogita nawi, chwng amo hai samung khaiwi, mota moti kaisa project thangwi sokya jeta tabuk kom wngkha. Jai hok, abo to chwng joto miliwi no abo ani bektigoto chwng club simi, bo simi, borok simi atiya, chwng elaka jotono miliwi. Abono chwng teibo sana muchungo, o khela dula emon ekta jinis, khela dula kwrwi khe chini saririk, chwng je tab tong tongmani, chini sorir, chwng je kam khlai kha hwnkhe chini sorir tongthoknai. Chwng o khela dula se sago kwrwi kha, para para o khela se kwrwi kha, para para o tongthok ba khe manai. Chini oro jotono sa akarang kerang, akarang hai tongbai kha. Drugs na bai hai khlai, hwnkhe chwng aboni theke chwng tamo manai, chini merudondo se chini sikla rok. Hwnkhe chini sikla rokno chwng judi no lama kaham o to phai maya, lama kaham o twlang maya, hwnkhe chini agami dino tamo bhobishyot tongnai. Abo bagwi ang jotono kobogo, tini je press meet ebong artist, chwng joto mili, jotoni mili, chwngno o sujug rwma bai, tini omo hai jaga Binapani Club o, Binapani Club ni udyoge, tei bongni jotoni sohojogita bai chwng tini oro kaisa cricket tournament ya, chwng friendly match oro kaisa khlai mankha, ebong chini elaka rok chwng jotono no kaisa phunuk mankha, obo chini belai khe kha tongthok, ebong chini elaka ni bagwi belai khe bhagyo bebak. Bhagyo bo, omo parte soma hai jaga, omo hai artist song, omo hai nini press meet bo oni jaga khaimya diba, tini chini kwpalo sokphaijak. Ang bagwi chwng tini tongthok, chwng tongthokni bisingtwi tini o samung chwng lai rwnai. Haino hai ani press meet ebong ani o artist tai chwngno sohojogita khainai elakani protibashilno haino hai hambai rwui ang je dui ekta kok samani aswk sawino paikha, hambai, khulumkha jotono. Belai no hambai, phaidi tabuk chwng Sri Tripura haste rwchapthung Manik Debbarmani khuktwi kisa chikon chikon kok nana bai kani, please. Puilano jotono khulumkha. Tini belai kheno tongthokni sal. Chini Bharat hakotor swlaijakmani sal. O salno twiwi drugs no awareness no twinai je Binapani thwngnokhlo kaisa friendly match wngna thangwi tongo. Belai kheno tongthokni koktwma. Hwnkhe tei kisa hwnkhe oroni club ni adong song, tei chini Khumulwng Press Club, tei artist rokno bo belai kheno hambai, mohai kaisa thwngmani je panda narwkna bagwi. Ang mono koinai muchungo joto lukurokno Tripura hasteni noni amchai rogo, suru chini amchai rogo siniya, Tripurani jekunu kuna o jodi no mohai organize khainai tong hwnkhe chwng aro thangwi awareness khainai tei chwng thwnglainai. Thwngmung kaisa belai nangkukmani chini health ni bagwi, chini joto borok ni bagwi. Drugs to belai kheno hamya, abo chini media rok bo fight khai tongo, joto Tripura ni je kaham nainai borok bo fight khai tongo. Hwnkhe chwng chini je thinangni chati chini dopharokni je Tiprasarokno chwng borokno buyaui nai, bono hamjakmani bisingtwi bono chwng kiphilwi twi mano. Gani bono message tongnai, chwng joto mansak chini thinangni chati chini Tiprasa takhuk bukhuk songno bahai khe chwng chini o naithotok chini o thwngmani bisingo borokno kwtalwi man, tamni hwnba kwtal kha hwnkhe thwngmungrok thwngkha hwnkhe, chini health bo kaham tongnai, tei nwng nini hamyani je samung tangmani aboni bisingo bo nwng hastalo tongnai. Belai khe hambai, jotono enjoy khlai di, tei life o joto mansak chwng drugs eba khe chini hamya je manwi tongmani, abono khibi khe belai chanai. Ma phani kok khnaya ta tongdi, ma phani kok belai khna nango. Je borok ma phani kok khnaya, bono lama korao. Belai kheno hambai, nwng khoroksa Tiprasani wngwi uansugwi nai, thinango samung tangkhe belai chanai, jotono belai belai hambai. Belai belai hambai, phaidi, paithak borok chwng kok narwkmani thani, Chaikhung kamini youth secretary Prabhat Debbarmani khukti, tangkhe borok phungni simi rok rally khlainai jak, abo tini kisa kok narwkna bagwi koinai sini panda paithago. Jotono no dipor kaham. Tai belai khe hambai chini tinini cricket batailaimungni organizer songno, chwngno tini oro invite khai manjak bwthai man bagwi. Chwng tini phung achiri chiri phungni 6tani simi no chwng drugs awareness ni bagwi nokhor laijak chini kamini, Chengkhor kamini simi no Khubulwng twi khe Mandai twi khe guriwi chwng joto jaga no drugs awareness khai phaio. Abono koinai muchungo chini tabukni young generation rokno, norok drugs ni kisa chalwi tongdi, tamni hwnkhe drugs belai no hamya jinis, waisa chakha hwnkhe tai bono yakarnani belai khe kosto wngo, tai yakarnani bo, yakarbo maya wngwi thango. Tai chini society, tai chini society to nosto wngo, borok khoroksani bagwi society belai khe hamya wngo, tai guardian rok bo nokhor maya bumung, mwkhang rok phunuknani maya wngo lachio. Aboni bagwi ang koinai chini young generation rokno norok drugs rokno jesa khe phano drugs ni gana tasa ta thangdi maya ang norokno abono koina muchungo. Hwnkhe aswkno ang kok narwgwi tini chini batailaimungno, cricket batailaimungno chengsagnani bagwi ang koinai chini organizer rokno. Hambai. Sri, tournament ni bwkhak thanglai sini tabuk ang koinai players rok joto line khlai bachalainani bagwi. Je tongnai rok players rok joto pal, tongnai rok joto pal khe bachalainani bagwi koinai. Sini o jaga rok bai handshake khlailainani bagwi. Koinai joto member secretary joto thwngnai rokno line bachalainani bagwi. Koinai kisa yabo khoknani bagwi. Je handshake rijak rok yabo khoknani bagwi, please. Tini chwng oro panda Songsani Binapani Club ni adong simi belai kheno paiphiya hambai. Khumulwng Press Club bai Tiprasa artist ni belai belai kheno hambai aswk naithotok khe panda songsamani bagwi. Thinango tei obo hai panda chwng khlailainai, tabuk obo hai panda khe khlainai muchungwi tongkha khe chwng bwskango haini artist, haikhe ba Tiprasa media. Salbrumni bwskango tongnai, ang bai koinai Sri Tripura hasteni joto lukurokno omo hai panda tongwi borokno khaina muchungo Sri Binapani thwngkhe khlaima hai nokni kami aswkno chwng khlaina mani tiyar wngwi tongnai. Manik Debbarma bono koinai bwskango phai nini medal no nana bagwi. Binapani Club ni secretary ni yakchu ono dong yapharnani naijagwi tongo. Hambai, haino hai ang koinai Buddha Debbarmano nini medal no naphaina bagwi. Phaidi chwng yapha khoroknai no pal khe. Hwnkhe haino hai ang koinai Joshua Debbarmano nini medal naphainani bagwi. Team ni captain. Haino hai ang koinai takhuk. Takhuk Raju no koinai nini medal naphaina bagwi. Hwnkhe haino hai ang koinai Hemanta Debbarmano nini medal no naphaina bagwi. Hwnkhe ang haino hai koinai takhuk Oren Debbarmano bini medal no naphaina bagwi. Ang koinai Harish no, takhuk Harish no nini medal naphaidi. Hwnkhe ang haino hai koiphinai takhuk Birojit Debbarma, nini medal no nwng bo haino hai naphaidi. Hwnkhe ang haino hai koinai takhuk Govind no nini medal no naphaina bagwi. Hwnkhe tabuk koinai ang takhuk Sumit no nini medal no naphaina bagwi. Hwnkhe tabuk chwng chini takhuk Obiraj oro kwrwi bo. Hwnkhe Vice President Manoj Debbarma, bono koinai takhuk Manoj, Assistant Secretary. Chini tinini runners rokni team no koinai khoroksa khoroksa khe borokni medal no naphainai bagwi, borokni medal rina nai tongo. Khumulwng Press Club ni Assistant Secretary takhuk Manas Debbarma. Takhuk Amit no koinai nini medal no naphaina bagwi. Takhuk Bangkok, takhuk Bangkok no koinai nini medal no naphaina bagwi. Takhuk Wilson, nini medal no naphaina bagwi koinai. Takhuk Khumraj, nini medal naphaina bagwi koinai. Takhuk Animesh, nono bo haino hai koi phio, nini medal no naphaina bagwi. Takhuk Animesh, nini medal no naphaina bagwi koio. Takhuk Animesh, nono bo koi phiro nini medal no naphaina bagwi. Takhuk Dijen no bo koio nini medal no naphaina bagwi. Takhuk Dijen. Takhuk Dijen oro sokphaiya kho, kok kwrwi. Bini yakmalo takhuk Paresh Moni no koinai nini medal no naphaina bagwi. Takhuk Bijoy, nono koinai nini medal no naphaina bagwi. Takhuk Thakuphur, bono bo koinai bini medal naphaina bagwi. Takhuk Thakuphur, nini medal no naphaina bagwi ang team captain, team ni captain Amulya Debbarma no koinai, takhuk Amulya Debbarma nini team ni takhuk Thakuphur ni medal no nwng yachakna bagwi. Hai, nangkukmani pandarokni bisingtwi chini je hamya lama thang tongnai chini lukurokno kiphilwi tubunani Borokno motivate khaina bagwi, omo hai panda rok khaina bagwi belai hambai. Tai ang congratulate khainai tini ni je kwplai champion team rokno. Tai runners rokno bo ang kha hani hamjakma yapharnai. Borokni aswk kaham thwngmani bisingtwi tini borok oro borokni thwngmungno phunukmani belai hambai. To champion no pai tuya no noro. Chalo. Ho gaya. Gorib player mamo sala ro.